Chini borokni dosa bufuru phai kebo sawi maya tini chwng kaham kwrwng tongmani ani bwsa thwngwi obo se srapjani pore o hwnkhe no chwng pura Shanti Bazar hospital o loge loge no admit wngwi mangwi kha khe norok no sawani norani biti no paithakjak naitongni tangwi hai wngkha hwnkhe hello guys joto no phone kaham lama chungo tisa katal video o bahai tongbai kha khaile joto kaham tongnai hinui angkhe to kaham tongmani no tabo hwnkhe hamkha no onek dini pore chemo video edit khlai tongo ang tamikhe 10-15 din wngkha video rwjakya nogo kisa hamya chaya tongma bagwi hinkhe tani khorang no ignore khai di hospital o 4 din tongmani khorang kosorwi thangkha kongorai manui ani chela nogo tongphuru hwnkhe ang video rok khlaijakya haini bagui onek no balogoi tongo video khlaijakya tangkhe bo ekpio 20 din chuti naiphaijak dohapni video khlaijak ani bagui কোনো ভাঞ্জি ভিডিও করে তাই ভিডিও এডিট খায় না মানে সে ভিডিও সে করে হাইনো ওপরান কাছে অবনো নঙ্গ খাইতঙ্গো এডিট খাইতঙ্গো কে মুং গান চালা দं পুরো জিন্স পাইনার মানে আং পাজা থাঙ্গै কে আं সাইজों পুরো गाय तो चराय बेयावबाय मुइ पाइनानै रक्सा टाइम माया गोबा रि दुकानाव थांजाया दा गे सकां वाइसा बाजार थांपुरो दो चराय थांपुरो फाटसा के कासे जिन्स नायथकजागैनाय वान सुगै तंमानानै बसे फाइपुरो नायनि हिनो अबसे তিনি থাংমালে মাছ মালিয়া তেইনস তুই ফেসু কিন্তু মগে সরাইন বাগে তুই ফেকিয়া গে বহে তো জায়গা লেপতিন খায়া আপনি তুই ফেকিয়া গে ইয়াং গে ন খুনান বাগে নাই তুই রক খুনা বাগে তা গে ইয়াং তো ন খুজান কাইসা গে তে কারাই কাইসা সরক গে দুইটা পাইতো খাতা গে সাকাং চিনি কারাই কত পাই মানে সরক পাইছি ইয়াং কবেন বাগে নাই কেতে কেসা কারাই পাইতি ফেতা গে ম কারাই কে ন বেলেকে পাতলা কাহাম উনকো muiro dati muno do jara bwsagonang bai khorang no kaham ge dustbin rok tui fekya ge yang mo sra paito mani srai bo tong ko ri rok suna nango kahani bagai nai 3 kg khe manong ko ba 3 kg se 400 টাকা gete balte mo kaisa free manong ko ba na khata ge yang ge khejuro bai tui fekya buy one get one free ri to ko 150 টাকা bai gahani bagai nai tui fekya tang nai tung nan bitin paita sorke ge jotono lam sogo onek dini pore tise video khlai tongo gani chalani suti 20 din pai thangka ge abse video khlai jagya ge tabung ge sung ani chalabo thangpa khe ge yango ogo maimi sona nok kitchen room tangmani oboni bagui cement kalia ge cement ek bosta nana phaisa ge sraibo kisa kisa kuchugui tongo koba oboni bagui nana phaijak ta ge miao angka kani bwsa kisa kisa se kuchugo angke cement naina thangpuro no tulsi file paitu jakto angka boni bin baba tongpuro bo humputiko ekbar ko hospital ekbar talang khata abasa hamia tini ingke cheng Shanti Bazar o thangui tongo ko Shanti Bazar phongnani sisu doctor phongnani hinui thanglai tongo tang kebo to logi thanai kwrui ang saisu no thangui tongo bwsabai আজকে যে বিপদ কালাই সুখা আজকে যে বিপদ কালাই সুখা আনি ভিডিও no paitha jora naithokni no saimanano ang onek no video ro boriya balo sukai kibi 10 din 15 din kai tongkha bwsa hamyani baginai ani bwsa asuk dini ge gari kakai bwsa mani tongo ta tini ge bini sori aske kosto ni bagi pura lobo lomo kobo kongrai kobo kusubo মানে pura mokol ba hamya মানে আজকে যে জখম কে pura joto rogi binorongkha tamo sanai pura thangka sisu doctor o thanginai pura hospital o boti rok ma tongkha no ran biti no paitha jorka naithokni aske je kosto buini desho hachalo kaijagui phaiui nijini bwsai nogo kwrui hinkhe bwsa kosto obo ang saimansuka tamo hinkhe hamya jorao kebono phano maya pura মানে nung hamya tongkha khe nung no saichung manai nai nini bwsani bagui kebo hi khainai kwrui akok no saka ke mane do ne bui hamya uansuknai ta tamno maike sa social media ro habana ang belai dukhu nang suka tamike ani bwsai bo nogo kwrui pura ang saisung no asuk hasalma jara saimano do Julaibari MLA Parangzimi Shanti Bazar hospital o bwsakchal te hospital Shanti Bazar hospital bwti hai jara thangjak to saimanai asuk je kosto hinkhe ang pura tamo sanai pura thangka puila no thangka keno sisu doctor no phunuka pore
genau boti narak jakata sraini sas problem kebabo habina halmarok nai miya pura aske je kiri mesin saka kuchugani busa pura tam sanai tabuk jo hospital ni family ek sapta rok hain khadu suti mani family ta gobsani khorang kosorman tapana hamya ko kahan bagini video rok edit khlai jagata hospital 4 दिन pura ang thubu thujaya tuibu tukujaya pura brush bo khaijaya mai bo salo ek phati sai tongo pura ang mai se miya ka hotel ni mai chana bo chrai se kuchugui tongo thoganang mui rok hini chaliya ta gari bo sakai to oko hospital phaiye mo ke hospital phaiye ekdin ek hor thukado taini dino se taini dino ka kari bo sakisa sak srangjagui tongkha gahini bagina bono o jagao kisa kari tongkhata thangjaknai eko cherai bwsarok ni hingka khe go room gana o thangjaknai kaisa tongo o jaga no bono kari bai nai hano muthungui tongkha ta tei ke room bisingo bwsak tonna ba bobo kaham kwrang pura berai ma tongo ba tongna muchukjagya ta o jaga berai rwbai kisa hano muthungui tongkha hospital o kebo kwrwui pura chung phaimani dino pura borok masa pana kwrwui norok pura sake bisa sagala pura hospital pura ang sai chung pura ani bwsabai mane o jora no ang sabono saui hamnai sadi ani ma baba bo hachalo pura phaimiya tofano ani baba belonia bo tongo kwba chinogo belonia to bisi chailabwla kahini bagui baba phaikya baba horo phaine bo ek hor murugui thuka gobani tain dino khaito o nongni masuk thangka ke baby ni papa bo phaimiya bwla mo video wngka khe no joto no voice record wngbai sinai ke tam bagui hingke ang asuk hospital ani khorang kosorjak tei hamya manongoi ni aboni bagui nai Akiteng, yang nak kerja mama, yang nak kerja mama. Horni 2টা সময়ও হাইসিংলাই তংসং হসপিটাল horni 2টা বাজি তং তাবো tangkan yang tamung kha tabo kisa lo mane kome oi thungai tong boi ko sailap kere pura saisung no pura hospital phai saisung no bot ma khaikya saisung no bone extra rok ma khaikya tabo hingke blood donate khe nangnai mane blood rina nangnai ta bono hingke saline rok khote yako bini oxygen problem abon bagui oxygen ni bagui gori tongo ang saimi asa tam pura mata kharap ongoi thaka pura brain short ongoi thaka ang pura saisalap kori khe pura bwsaiba no kori bwsaini usudi paitro bufani usudi paithango mahai ru pura saisung bipot hain tongo tabo ko thungai kebo kore pura hospital pura khali जों बुमा बसासि मेदिक दं हरनि 2টা সময়ও थुना मुसु जे का बो कर हाने बेरि तन का तै रूम गानाव न किते थुए दे मामा Aduh. Cerek kelai pun nya jar mute he ma bonai se ono ko. Bố quay cái cana có xia bộ khara mai shisha ting tong nai debo chukon take care yang phade mama koi din jane ma tong no sai me ko ta bok phano
blood test रावबो खायजिया को खायनो नांनायनि साव bol thong jong bol thong na rang mani chebo yana roh di mama roh di yang roh de cái hình đó nên nhớ tên có chừng này cái tuần hàng phải nhà rồi nè như của mama như cơ cơ bữa ta là mặc không có mang khá cái chơi đi coi gì mama bol ana hode hospital ke ba phan kare jeng simi sa so hum ka ba hani ba ne muk tre ba thanya ge sa ka to thuka ge muk tre thayen ba ge hanu video ro phan khai tong ha ta te tam khaina ba na ge salo ka to ekdom pura busy ge tini ka to ma bo so pa kya mai su ro to ri pa kya ge hospital to pura ke ba kare o yang ong ge borok tapung no ekdom hor ka sara no borobo admit ong pa kya mong bohok sapung ta ade ne 2 দিন ni pore wang ka kani mo hai hala ring thangka para mani tei ma to ya para makhang bo ma suya brush ma kaya kono ma kaya tai ge makhang to suiman do haban or to ro hamyang ka ba to pai nai makhang ka to suka ga pan brush khai jan begini besak sarang yang to ta kani besak to ko bo thuje pro ke ri mi ado mono emne ro ko to tei ri mi ma acho ri ma ri ha pan te tam khane ba charai bole Kawan bagane rizang na ko shia gahani bagane bo thopro no mare uta kosto mosto kai kita lo ke bo phana kare ko masini ke masa thuja serai inte tabo phana komena ne mong phana naya ko tini ba hotam to ha 3 din to ha kisu phana komiya ko tak phana haini bage ko oxygen chas problem to ambe riwi to 3 din ka khatini ba salo hungke rijana gosia do bobo saja hungke rijana gosia ko thopro mari uta bo sapro ngi kisa bana rijai ga bo headlight dije ata singo pura mathuya emne tabo khe to loma bo komi kha mokol bo hamka ge kongra kisa komi kha ta sudu kuchukmani simi kisa tong kuchukmani sibisi mar kuchukmani ini loma roka komi jak no kuchukmani sibele mar hospital ke phana kare boi hai bo sai bo loge kare pura khali miya boi tong mani thangbai be kata tabo hone 12টা 1টা baje dong makhang rok kata nanya moton kare ani pura ram suka tension ni bagai ngete muktre maya bla ke pura phoi manor sabi sagala 2 din kai to kham makhang bo suje te to ko je bakhane khal je brush bo khai je gya ke video rok khai kisa baka sarango ha ke video rok khayang ka haino tong mani ga se do ni je tension ong tung tong bla tension ong ni tong ko ba video ro han kisa kisa khayota to boi ke wan sone be salon to to video khai to ne video khai na hane kisa kisa time pass ho do ke video rok khayang ka ke basa thoja kita ma basa ka ban bai ni jibo bokrong mi hemu to kita basa na nang ba ge hane video rok khai to ta makhane halat salap kere video rok ko dena sama song le yang asa